Abu Janda, Ari Armando, Dani Siregar, dan penyakit-penyakit laén, mak. Kiban itinak Habib, mak. Kiban itinak para ulama. Kiban dicaci maki para ulama. Kiban disebarkan kebencian. Tapi hana soe proses. Habib Bahar, mak. Habib Bahar, ban lheueh keuneuk lam penjara, padum uroe luwa, ka lam penjara. Nyoe Dedi Mulyadi, Dedi Mulyadi. Salah gara-gara ipeugah haba, ikira menghina awak Kalimantan watée ikheun meunyoe pindah ibu kota Jakarta, ibu kota Indonesia u Kalimantan. Tapi peugah lé Abusyik, lôn tuan ureuëng tiji-tiji proposal. Artinya menjadi bukti bahwa ini peugah haba meukeuleueng. Hadirin hadirat mak dan ayah. Kemudian tanyong tiga tiga baroe, mak. Tapeugah haba malam nyoe beuleumbot atau beukreueh. Sabab lôn tuan jameun keu jameun lôn dakwah nyoe kreueh. Artinya tegas, kon kreueh, tegas. Tapi jinoe payah tarém beujeuet, mak. Ha? Anda jipeugah haba jinoe. Meulakau payah tarém. Lagée lôn tuan peugah meunoe. Maka lôn tanyong baroe neuh malam nyoe. Pakat beuleumoh, pakat beukreueh? Beukreueh. Irok bagi, irok bagi. Bah tadi. Guna irok droe. Di penjara bagi. Bah tadi. Ya, jadi mak dan ayah malam nyoe, ya, ulôn tuan peugah haba, mubacut mi dan ayah, nyang teukeudi lagée ulôn tuan peugah meunoe na nyang kreueh sipat-pat, nyoe bék jeuet keu masalah. Hadirin hadirat mak dan ayah ulôn tuan muliakan, malam nyoe geutanyoe tapeugét, mantong tapeugét perayaan Maulid junjungan geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, geutanyoe ureuëng Aceh mi dan ayah luar biasa mengenai Maulid. Luar biasa mengenai perayaan Maulid. Mulai tamong Rabiul Awal sampai Jamadil Akhir. Nyoe malam nyoe ka 28 Jamadil Akhir. Tinggai dua malam teuk Jamadil Akhir. Sampai karab itamong puasa mantong Maulid. Nyan ban seumangat nyoe dalam perayaan Maulid. Ulôn syok madu. Pakon ureuëng Aceh geumaulid, nek-nek geutanyoe jameun mak dan ayah sampai peuet buleuen. Karena mengenai dengan lahé Nabi, hai mak, na khilaf pendapat. Na ulama yang berpendapat lahé Nabi bak Rabiul Awal, 12 Rabiul Awal. Nyan pendapat yang masyhur. Sedangkan na pendapat-pendapat qil wal qal laén mak dan ayah, na nyang peugah lahé Nabi Rabiul Akhir. Na nyang peugah lahé Nabi Jamadil Awal. Na nyang peugah lahé Nabi Jamadil Akhir. Oleh indatu geutanyoe geuhormati bandum nyan. Bahwa indatu geutanyoe mak dan ayah di Aceh ureuëng Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ureuëng Ahlus Sunnah wal Jamaah, ureuëng nyang menghargai ureuëng laén. Ureuëng nyang menghargai banmandum pendapat. Ureuëng nyang tidak mudah menyesatkan ureuëng laén. Ahli Sunnah wal Jamaah tidak mudah mengkafirkan ureuëng laén. Ahli Sunnah wal Jamaah tidak mudah mak dan ayah menganggap pendapat gob hana beutôi, apalagi tavonis gob menjadi penghuni neraka. Ya, geutanyoe Ahli Sunnah wal Jamaah beda dengan Wahabi takfiri mak dan ayah. Geutanyoe Ahli Sunnah wal Jamaah beda dengan kaum Khawarij. Geutanyoe Ahli Sunnah wal Jamaah beda dengan Syiah. Pakon mak dan ayah, Khawarij mudah that dianggap kafir ureuëng laén. Mungkin Wahabi takfiri mak dan ayah itamong lam bahagian Khawarij. Karena pakon? Karena awaknyan mudah that dipeukafé-kafé ureuëng Islam. Mudah that dipeusesat-sesat ureuëng Islam. Mudah that dipeugah gob asoe neuraka. Neudeungoe mi jinoe lawét nyoe, kan nyoe? Jinoe kan ka mudah tadeungoe dakwah. Nah, bahaya nyoe mi. Nyang göt pi göt, nyang hana göt pi luar biasa aja. Nyang dakwah göt pi alhamdulillah na bak YouTube-YouTube. Nyang hana göt pi mi dan ayah pi sép jai bak YouTube, bak TV. Ngon na media bebas that uroe nyoe mi dan ayah. Pat nyang troh jaringan HP, pat nyang troh jaringan keunan itamong HP bri rakyat. Deungon mudah tanonton ceuramah-ceuramah ustaz, kiai, abuya dan sebagainya. Salah-salah mak dan ayah geutanyoe kadang-kadang ngon tanonton-nonton YouTube, meunyoe hana gurée teuh teumpat tatanyong, takot-takot jeuet keu aliran sesat, jeuet keu peungikut Wahabi, jeuet keu peungikut Syiah, jeuet geutanyoe keu ureuëng benci kepada sahabat Nabi, jeuet geutanyoe keu ureuëng benci kepada zuriah Nabi, jeuet geutanyoe kadang-kadang benci kepada ulama. Nyan akibat media. Nyang kalon akibat media, mak. Ya, uroe nyoe bebas that ureuëng teumeunak rab media. Meunyoe nyang teunak ulama na soe proses. Meunyoe ulama teunak para habaib nyan adak talapor nyan na soe peureumeun deh. Bebas that teunak ulama, ayu teunak aju, alah balai kun teunak aju, muasap. Hana soe proses. Ikheun keu ulama peue nyang galak hana soe proses. Lagée Ari Armando nyang di Jakarta nyan, Abu Janda di Jakarta tadi. Tolong. Abu Janda, Ari Armando, Dani Siregar dan penyakit-penyakit lain, kiban teunak Habib mak, kiban teunak para ulama, kiban dicaci maki para ulama, kiban disebarkan kebencian, tapi hana soe proses. Artinya prosesnya sangat lambat. Giliran aktivis Islam, giliran yang tidak sesuai dengan selera penguasa, giliran yang bukan yang hana senang rezim, bat mantong terpeleset, terpeleset haba, langsung dipanggil dan dengan mudah ditetapkan sebagai tersangka. Habib Bahar, Habib Bahar, ban lheueh teubiet lam penjara, padum uroe luwa, ka lam penjara. Nyoe Dedi Mulyadi, Dedi Mulyadi. Salah gara-gara ipeugah haba, ikira menghina awak Kalimantan watée ikheun meunyoe pindah ibu kota Jakarta, ibu kota Indonesia u Kalimantan. Nyan keupeue jak pindah, untuk apa? Bak teumpat jih boh aneuk ikheun. Padahai maksud jih nyan kon menghina, tetapi mi dan ayah, bahasa geutanyoe kana lagée ureuëng nyoe, beurokon nyoe bak ceurapée weuek sen. Peue na kira hina gampông droeneuh? Hana. Mana ceurapée weuek sen? Artinya hana ureuëng. Pane na ya weuek sen meunoe? Meunan ti bak jén ba aneuk, pane na ya boh jén aneuk jén? Ti peue aneuk meujai-jai jih tukang rayu boh, pane na ya boh boh? Ya, hana iboh aneuk jén. Hadirin hadirat mi dan ayah tanyoe nyang boh-boh aneuk. Ya, bukan. Ijén itu aneuk sejajah jih hana iboh-boh. Bahkan meulakée bak Allah, "Ya Allah, meunyoe lôn ka neukutok, neubi keu lôn dan keu aneuk cucoe lôn beupanyang umu sampai kiamat." Aneuk dayah Adam, cucoe Adam. Keue ngon likot, wie ngon uneuen. Ya, lé jén, lé Iblih. Hana iboh-boh aneuk jih. Tanyoe, tanyoe, ya bak manok jih, jajai manok. Tanyoe cukup dua saja. Hadirin hadirat mak dan ayah lôn muliakan. Tapi Bang Edi Mulyadi langsung dipanggil, langsung diperiksa, langsung ditetapkan sebagai tersangka, walaupun Edi Mulyadi ka lheueh jilakée meu'ah. Karena apa? Karena Edi Mulyadi tidak pro rezim, karena Edi Mulyadi selalu kritik terhadap rezim. Hadirin hadirat mak dan ayah, meunan cit di Aceh. Di Aceh, soe nyang hina-hina ulama? Ya, di Kanada kan, awak Aceh di Kanada, soe nan? Ha, Abu Syik Ureueng Gasien. Nyan kiban bebas iteunak ulama, iteunak. Meunyoe tak lôn hom lah itu na. Ilôn ikheun macam-macam keu lôn. Ipeugah pu teungku-teungku tijik proposal. Pu kafe-kafe meja kru. Padahai lôn mantong lôn buka dan proposal mantong dah. Dayah ulôn tuan, mak dayah, dayah Darul Mujahidin. Alhamdulillah, sampai uroe nyoe dengan bantuan kaum muslimin muslimat mantong bisa bertahan, mantong tapeugét pembangunan, mantong tapeugét perluasan tanoh, tanoh kana 6 hektar dan bangunan kana bacut-bacut, bukan ngon bantuan pemerintah. Hana bantuan pemerintah, maka sampai uroe nyoe mantong glah awak tapeugah awak. Seandainya ka meugantung bak wayang, mungkin ka igunci abah. Igunci abah, tapi alhamdulillah hana igunci abah lé. Hadirin hadirat dan ayah. Tapi peugah lé Abu Syik, lôn tuan ureueng tijik-tijik proposal. Artinya, menjadi bukti bahwa ini peugah haba meukeuleueng. Artinya, tanpa data, tanpa fakta, meukai-hai haju, abah hai, lagèe punggong. Oh, itu hana peureulèe periksa lé punggong kurang nyang itu. Kan diperiksa lé punggong, ya rasa punggong itu, mangat, oh, fit, hana pernah rasa. Meunyoe abah jih rasa lé, meunyoe pu meuhong, pu fit, ya, pu keueung, rasa, meunyoe punggong ni na. Iprak. Hadirin hadirat yang dimuliakan. Dibiarkan. Kemudian meunan cit laén-laén lom. Nah, mungkin gurèe tanyoe habéh broken na lam grup WA. Na lam grup WA awak Aceh na i Malaya, awak Aceh na i luwa nanggroe. Na teunak-teunak ulama. Kheun ulama pun untuk nyang na beutôi siji. Ulama hana geupeu sapeue, teungku hana geupeu sapeue, teungku hana geupeureumeun keu naseb umat teungku. Lheuh kiban ipike teungku lheuh Superman. Ipike ulama Superman. Bu ulama seumeubeuet. Ulama jak bantu rakyat. Ulama jak jaga nanggroe. Ulama jaga gampông. Kiban cara? Mi dan ayah. Sedangkan ulama, alhamdulillah, ka lheueh geubakti untuk negara, geubuka dayah, geuseumeubeuet lam dayah. Kadang-kadang mak dan ayah hana geuteumé istirahat. Malam geujaga aneuk geutanyoe, aneuk geutanyoe pih kon pah-pah that. Aneuk-aneuk tuboh ka intat dayah. Nyoe bukon. Ladôm aneuk hai tapike keudroe, baru tajok dayah. Tengok lé gob. Oh, ka na intat tigam droe. Paling na ka keu abah dayah. Hayu pike lé. Hayu pike lé. Geutanyoe saboh hai tapike. Taintat teuka. Na padum reutôh ya bu geujaga aneuk. Bèk ilèe padum reutôh mak dayah lôn tuan hana ramé, cuma padum ploh sagai. Tapi sagai ulèe teuh. Na sigoe-goe taniak bloe eungkôt, hana meupat bloe eungkôt. Lalu tatangani aneuk miet batat. Artinya, oleh para ulama geuseumike keu dayah. Oleh para ulama geuseumike keu peucerdas bangsa. Ulama geuseumike untuk peujroh akhlak bangsa. Ka geupeubuet lé gobnyan, beu mampu gobnyan. Ka lheueh geusumbang teunaga, pikeran, beu mampu gobnyan. Tapi na nyang peusalah. Peue cit na ulama. Nah, teukeudi geutreun salah. Teukeudi ulama geutreun, ka ipeugah salah. Ka ulama ka geujak politik. Teukeudi ulama geujak tham maksiet, ka ipeugah ulama kreueh-kreueh that. Ha? Ka ipeugah nyan hana hak ulama. Nyang pokoknya jahé paléh nyan na salah, na cara salah. Ngon na cara salah ulama. Hadirin hadirat mak dan ayah. Jadi jinoe mi dan ayah, iteunak ulama, icaci maki ulama lam media sosial, dan nyang han ék tapike, ureueng nyang caci maki ulama, nyang teunak-teunak ulama, nyang kheun keu ulama keu teungku, nyoe jareueng dipeureumeun oleh peunegak-peunegak hukum mi dan ayah. Ya, mak dan ayah ureueng syik bandum. Mi dan ayah. Jadi ureueng syik bandum, alhamdulillah. Kembali kepada bunoe. Ya, geutanyoe ureueng Ahlussunnah wal Jamaah, na ureueng-ureueng nyang hana mudah mengkafirkan ureueng laén. Geutanyoe ureuëng Ahlussunnah wal Jamaah hana mudah menyesatkan ureuëng laén. Geutanyoe ureuëng Ahlussunnah wal Jamaah, ureuëng nyang hawa syara-syara geutanyoe, bansa-bansa geutanyoe, kaya aneuëk-aneuëk geutanyoe, adak jeuet banmandum beutamong syeuruga. Nyan geutanyoe ureuëng ahli sunnah wal jamaah. Ha, geutanyoe hana mudah tapeutamong gob lam neuraka, kon lagée awak Wahabi. Wahabi syirik, khurafat. Demi Allah, itu tidak dilakukan oleh Rasulullah. Demi Allah. Nyan bak geusumpah neukalon dakwah-dakwah awak nyan bak YouTube dong, bak TV. Ha, demi Allah, tidak dilakukan oleh Rasulullah. Sang-sang di iji geupeuéh lam limong Rasulullah, tapi sang-sang Wahabi nyan makna tidak ngerti Nabi waktu buet jeuem. Sang-sang jih hana pré meusaboh langkah ngon Nabi nyang bai teungoh meusumpah. Demi Allah, tidak dilakukan oleh Rasulullah. Imam Syafi'i, mi dan ayah, dumna malém Imam Syafi'i. Kiban malém Imam Syafi'i? Imam Syafi'i lahé geuh, mi dan ayah, lam kandungan mantong 4 thon. 4 thon Imam Syafi'i geukandong lé mak. Maka carông that Imam Syafi'i. Trép that lam kandungan, kon lagée aneuk miet nyoe, aneuk miet han troh umu ka peugah nyoe peugah jih. Aneuk miet han troh umu ka idiot. Aneuk miet han troh buleuen lahé. Ka peugah salah abu nyoe, salah abu jéh, hana paih abu nyoe, hana paih abu jéh, syirik abu nyoe, syirik abu jéh. Sesat abu nyoe, sesat abu jéh. Hadirin hadirat mak dan ayah. Imam Syafi'i 4 thon lahé. Kemudian mak dan ayah, hadirin hadirat, Imam Syafi'i, oh, geuhafai kitab, geungieng, geungieng teukopi ju lam até. Geungieng mantong geubaca teukopi ju, lagée fotokopi. Hana payah geubaca, teungieng deh teuhafal, nyan ban carông Imam Syafi'i. Kitab Muwatta, kitab Imam Malik, simalam geuhafai. Habéh baca teuhafal laju. Kemudian watée geubeuet Imam Syafi'i, karena Imam Syafi'i ureuëng gasien, watée geujak beuet, adik-adik lôn bandum para santri nyoe. Ya, keuji gata bék u até teukeudi gasien bak tajak beuet. Imam Syafi'i leubeh gasien, tapi jeuet keu imam besar. Jeuet keu pendiri mazhab Syafi'i, mazhab yang luar biasa. Imam Syafi'i watée geubeuet geutuléh bak batée, bak kayée, bak tulung-tulung unta, pokoknya peue nyang na geutuléh. Peunoh bilék geuh ngon kayée, ngon tuleueng-tuleueng, sehingga hana pat éh lé pih kuin watée éh. Akhé buet geucok gafai, gafai bandum, baru geuteut, baru na pat éh. Kemudian mak dan ayah watée geubeuet bak Imam Malik oleh Imam Syafi'i. Ya, karena gobnyan ureuëng gasien hana ngon geubloe kitab, hana ngon geubloe buku, hana ngon geubloe pena, hana ngon geubloe kalam. Ya, watée geubaca hadis lé Imam Malik, geutuléh ngon ié babah bak jaroe. Ngon ié babah geutuléh. Geutuléh. Geungieng geukeureuléng lé Imam Malik. Ingat lam até, peue ipeugah ié pih nyoe. Hai ngon tang aneuk miet, aneuk miet, aneuk miet, tapi ka malém geuh. Ingat, peue nyang hina-hina di Nabi ngon ié babah. Ha, teuma Imam Malik hana gét tanyoe. Geuhargai walaupun aneuk miet, hana gét thon ikeu ramé. Preh thon mandum murid, geuhôi teuk. Neujak lé nyoe. Pakon gata bunoe tatuléh ngon ié babah? Hadis Rasulullah. Pakon tahina hadis Rasulullah, pakon tatuléh ngon ié babah? Geuseuôt lé Imam Syafi'i, "Hai tuan guru, lôn hana niet lôn hina hadis Rasulullah, teutapi lôn hana teumpat lôn peunuléh. Hana kalam, hana bolpen ngon lôn tuléh. Maka lôn tuléh ngon ié babah nyang halôh bak jaroe lôn nyang halôh. Mudah-mudahan peue nyang lôn tuléh nyoe teureukam lam até lôn. Nyoe sibagai isyarah supaya teureukam lam até lôn." Mi dan ayah ureuëng syedara bandum, geutéh di lé Imam Malik, buka, kiafai nyang ka lôn baca. Bèk ka peugah-peugah mantong. Watée geubaca lé Imam Syafi'i, Imam Malik meunyoe geuyue ulang lom lagée geupeugah mulai beungoh sampoe cot uroe nyoe, hana geuulang lé. Hai thon ka jiulang, di lôn lôn peugah haba peunoh padum minét kan? Na 15 minét? Jiulang lagée thon lom ni. Imam Syafi'i watée geuulang haba Imam Malik, hana tinggai titik, hana tinggai koma. Lagèe meukopi, peue nyang geupeugah lé Imam Malik nyan ban keucerdasan Imam Syafi'i. Alhamdulillah, bangga geutanyoe yaitu bermazhab Syafi'i. Ni, mazhab peue nyoe? Mazhab Syafi'i. Ladôm mazhab Syafi'i. Imam Syafi'i. Ha, tu. Artinya hana teupeu sejarah. Kiban keagungan Imam Syafi'i, kan, ya? Kiban hebat Imam Syafi'i. Hadirin hadirat mak dan ayah. Imam Syafi'i watèe geutuléh kitab, mi dan ayah, kitab yang ternama adalah kitab Umm, mak kitab, maka geuboh nan Umm. Geutuléh oleh Imam Syafi'i, meunyoe taboh arti ngon bahasa geutanyoe, meunyoe nyang lôn peugah nyoe, peue nyang na lam kitab lôn nyoe, sesuai ngon hadis, sesuai ngon ayat, maka cok lé gata. Teutapi bila nyang lôn peugah nyoe na kalam lôn, na haba lôn nyang hana sesuai ngon ayat, nyang bertentangan dengan hadis, maka tinggai lé gata. Nyan ban oleh Imam Syafi'i mak nyang geuhafai ribuan hadis, tapi hana pernah geumeusumpah. Peue nyang lôn peugah nyoe demi Allah beutôi. Nyang gob peugah demi Allah salah, hana lam hadis. Wahabi lagèe nyoe. Demi Allah, tidak dilakukan oleh Rasulullah. Demi Allah. Ya, tidak pernah dilakukan oleh para sahabat. Pajan meunyoe ngon sahabat. Mak dan ayah. Jadi, geutanyoe Ahli Sunnah wal Jamaah, hawa teuh ureueng laén tamong syeuruga. Neukalon mi. Geutanyoe, meunyoe na ureueng keuneuk maté, geusunatkan bagi geutanyoe peutalkin. Kiban tatalkin? Tapeuintat bahasa Aceh. La ilaha illallah. Nyang meunan mi. Nyang meunan cara peuintat. Bèk kheun kalimat laén. Bèk neukheun cupo. La ilaha illallah. Neukheun mawa. Bèk. Bèk neukheun, bèk neuyue kheun mawa lé, takot nyang geuseuôt teuh. Ta, kiban cit, la ilaha illallah. Nyan mantong. Bèk sambung Muhammadur Rasulullah. Karena pakon, meunyoe geukheun bak Muhammadur Rasulullah sagai hana mungkheun la ilaha illallah. Sedangkan hadis Nabi nyang na, soe nyang maté lam kalimah la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syeuruga. Soe nyang maté hai mak lam kalimah la ilaha illallah, tamong syeuruga. Na hawa neuh maté lam kalimah la ilaha illallah? Na hawa tamong syeuruga? Tapi ki kon seumangat, oh, seumangat. Oh, maté dah kheun la ilaha illallah, peue hanjeuet meu la ilaha illallah. Hadirin hadirat, nyang peureulèe tanyong bak droe nyoe maséng-maséng. Nyoe peugah lé gob mungken beungèh teuh. Nyang peureulèe tatanyong bak droe teuh maséng-maséng, lheueh tajaweueb keudroe. Hai lidah, hai punyueng, hai até. Kira-kira ék jeuet takheun la ilaha illallah watèe maté? Sedangkan watèe nyan mak dan ayah, grah abéh grah, deuk abéh deuk. Geupeugah lam kitab, seandainya hai mihai tajieb ie bak peurasaan, seandainya tajieb ie bansaboh donya, ie nyang na lam bansaboh donya, bubena krueng lam donya, tajieb, tapeusaho ie tajieb keu geutanyoe, peurasaan grah han puléh, karena abéh grah. Meunan cit deuk abéh deuk. Peurasaan seandainya tapajoh makanan bansaboh donya han puléh deuk teuh. Nyan ban deuk. Kemudian sakét abéh sakét. Sakét trép nyang mak, sakét abéh sakét. Sakét maté nyan sakét abéh sakét. Nan toh sakét trép nyang mak. Lagèe kaméng geupluek yoh udép, leubeh lom sakét nyawöng geuhi. Nan toh kaméng geupluek yoh udép. Hana, hana. Nyang meudan sakét. Ci neucok kulét neukuak. Han, han. Kiban sakét. Leubeh lom sakét trép nyawöng. Han patéh teungoh na eu nyoe bukon. Nyoe kon nyang meurumpok lôn. Hai, hormati ni. Hai, miai. Sakét hai keurayeuk. Grah abéh grah, deuk abéh deuk, sakét abéh sakét. Troh Iblih mi imé ie bak jaroe. Meunyoe geutanyoe sayang that keu mak teuh, maka Iblih nyan ipeurupa droe mak geutanyoe. Meunyoe Iblih nyan, meunyoe tanyoe sayang that keu lakoe, Iblih nyan ipeurupa droe lakoe geutanyoe. Geutanyoe ureueng agam meunyoe sayang that keu peurumoh teuh, Iblih nyan ipeuhi droe peurumoh geutanyoe. Watèe teungoh grah takheun, "Hai mak lôn," meunyoe ipeuhi mak. "Lôn grah that, ie nyang na bak jaroe droeneuh bri keu lôn keuh. Grah that, hai mak." Iblih nyan ikheun, "Hai aneuk, sit keu gata lôn mé ie. Sit keu gata, hai aneuk. Cuma, hai aneuk, trép that lôn peulihara gata, aneuk. Deungon susah payah apah lôn peulihara gata. Uroe nyoe, aneuk, hawa lôn, gata, aneuk, tasujut keu lôn sigoe. Bukti gata cinta keu lôn, bukti gata sayang keu lôn." Ureueng-ureueng nyang hana iman nyang kuat bak that ayah. Ureueng-ureueng nyang hana ileumèe akidah nyang beutôi, maka deungon mudah geusujut keupada manusia, keupada makhluk, geukheun, "Hai mak, hanjeuet lôn sujut, sakét that badan lôn." Ikheun lé Iblih nyan, "Hai neuk, ka isyarah mantong sujut keu lôn. Ka klep mata mantong ka neuk sujut keu lôn." Mi, tasujut keupada makhluk, lôn dewa lôn, jeuet Tuhan. Murtad Tuhan. Maka matélah lam keuadaan maté ka, na ya, maté kafé. Hai mi, neukalon ceurita Syekh Bal'am bin Ba'urah. Syekh Barsisa. Syekh Bal'am adalah murid jipo lam awan. Murid Syekh Bal'am jipo lam awan. Nyang ban hebat Syekh Bal'am. Sigoe-goe geuseumeubeuet 70 ribèe droe peucatat. Nyang watèe geupeugah nyan, peucatat mantong 70 ribèe droe sigoe-goe geuseumeubeuet. Dum na jai murid geuh. Kon lagèe murid geuh. Geutanyoe padum droe lah murid bagi nyang na dayah. Syekh Bal'am 70 ribèe droe peucatat, hana si ureueng nyang deungoe salah. Tapi mak dan ayah maté lam keuadaan kafé. Karena pakon? Karena na keusombongan lam dada. Karena mungkin na ujub. Karena na peunyakét até. Hadirin hadirat mak dan ayah, geutanyoe uroe nyoe mak dan ayah nyang ileumèe teuh hana. Meutamah sombong lom, lheueh jahé sombong lom. Lheueh jahé sombong lom. Hai bukti sombong hana jak beuet. Bang jak teungku, ha, aneuk manyak baroesa pih kaya peugah nyoe lah pih. Abi dunong. Ha, meunan kira nyan, kek pakai ngon dia, pakai baju pisang. Padahai ka teupai seumayang tadi. Kon tapeutepat Fatihah saja. Nah, udah ya, ureueng sangke jak beubalu mi. Mi dan ayah. Lheueh jahé sombong. Syekh Barsisa, Syekh Bal'am, além. Doa watèe geumeudoa, "Ya Allah, neupeudong ujeuen teungoh krueng ujeuen. Meunyoe teungoh ujeuen, ya Allah, neupeupirang ujeuen. Lam teungoh ujeuen raya, pirang nyang ban mi dan ayah." Tapi karena na lam até keusombongan, na lam até ujub, akhirnya bisa didaya oleh syaitan dan mati di luar Islam. Brat ni iman, lah selamat iman. Hadirin, hadirin. Jadi, oh, keuneuk maté ureueng, walaupun oh tapike peue jeuet kheun Tuhan, peue jeuet kheun Tuhan, kadang di utak bui, si penting hanjeuet kheun kalimah syahadat. Teutap ka teutalkin. Meuseu na keuneuk maté ureueng óh udép cit paléh. Na sunat peutalkin? Na sunat peutalkin? Keuneuk maté pancuri. Buet cit paléh meulukoi cuat lagoe. Ayo, karu inong goe. Bah teungoh ladeu'a tu tanyoe. Na sunat peutalkin? Sunat. Bèk diakui jeulaih Tuhan. Bah ganti ta, bah tangan puta, bah hol rata. Jeulaih Tuhan. Hanya. Hah? Teutap lé tapeutalkin, tapeuintat u syeuruga. Mudah-mudahan ka doa jih beujeuet soe syeuruga. Nyan keuh ureueng sunnah wal jamaah. Adak pih jih yoh udép paléh, taharap-harap watèe maté jih beulam iman. Dan tanyoe bèk cemburu teuh, 'oh teugeuri maté gob lam iman. Oh, jih barô siat ka maté lam iman. Mangat that jih meunan, meunan, meunan. Jih tamong syeuruga, ikei tamong neuraka. Hana meunan tanyoe. Hanya. Geutanyoe geuyue pakat ngon tamong syeuruga. Bèk beu-o-beu-o pakat gob tamong syeuruga. Sabab tamong syeuruga kon lagèe tajak ba khanduri. Tajak ba khanduri bèk tapeugah ramé that kon na peue tanyoe. Ai jak khanduri blang. Nyang ramé that kan. Jadi bèk peue khanduri. Tajak ba khanduri. Ramé that tapakat ureueng hana peue. Tamong lam syeuruga, adak ramé tapakat, la, ya, ya. Syeuruga luwah that. Ka geubri jatah maséng-maséng, hana meurupah-rupah lam syeuruga kon lagèe donya. Lam syeuruga hana meurupah-rupah, lé bèk neupiké, tamong jih na cai cok lakèe lé. Hana. Ka na jatah nyang ureueng agam ka geuseudia barô meurumoh lam syeuruga. Jadi, meunyoe peureulèe lé deungon idéh lam syeuruga, nyan inoe hai. Ka saba-saba dah geubuet dada hai. Mau peugah hai. Daripada putong rumoh-rumoh. Diracun aneuk-aneuk ni. Hana teuh ureueng nyang dekat. Nah, ini daya tinggi kan. Aneuk-aneuk ipoh. Maté aneuk-aneuk ipoh. Nyoe ureueng agam nyang ureueng nyang nekat geuh nyan bèk. Yo, tu rumoh-rumoh ipoh aneuk-aneuk. Kira-kira ureueng inong inong neubi boh? Hei. Neubi boh? Ha. Kriet that kok. Anyai, na peureulèe tamong syeuruga. Jalan mudah tamong syeuruga, rab na. Hai mi, na peureulèe tamong syeuruga. Jalan mudah tamong syeuruga. Kiban taat keu. Jalan tamong mudah tamong syeuruga, karena syeuruga droeneuh yub tapak aki lakoe. Maka meunyoe lakoe ka meuheuet, peutroh heuet lakoe. Bukan lebih. Hai mi, pakon hana bi sakét, nah? Sakét mana? Karena sakét geurayeuk pahala. Banyak hai teungku dah hana muphom perasaan kamoe, sakitnya tu di sini. Hai karena sakét geurayeuk pahala, ada mana sakét kena pahala. Ikamoe ureueng agam, kamoe syeuruga, hai mak geupeugah syeuruga kamoe agam, min bukon diyueb kilatan pedang. Syeuruga ureueng agam diyueb kilatan pedang, artinya kamoe baru mudah tamong syeuruga, meunyoe na kafé, payah jak prang kafé. Hék that kamoe mak. Meunyoe na kafé, payah prang kafé, meunyoe na mungkar, payah tham mungkar. Kemudian kamoe hai mak, payah hanjeuet peujahé keuluwarga, hanjeuet peujahé peurumoh, hanjeuet peujahé aneuk, wajéb mita nafakah keu peurumoh, wajéb mita nafakah keu aneuk, ya beutôi? Kemudian, meunyoe na lam gampông nyang maksiet, taiem nyoe ureueng agam, han meurumpok, han kadang-kadang tanyoe, meunyoe tabiarkan maksiet nyan, gara-gara tabiarkan maksiet nyan, han tamong syeuruga tanyoe. Meunyoe na ureueng geuk lam gampông, han tabi makanan, gara-gara han tabi makanan keu ureueng geuk nyan, han tamong syeuruga tanyoe. Kadang-kadang binatang hana tabi makanan, han tamong syeuruga. Nyoe ureueng agam. Le that tanggong jaweueb nyoe ureueng agam. Kamoe agam mak susah sibrat tanggong jaweueb. Iran ureueng inong hana le tugaih. Tugaih Gosok-gosok lakoe tadi kan. Seumayang wajéb, puasa wajéb, haji. Nyang na hareuta boh jakeuet. Nyang na kaya jak haji. Jihad hana wajéb baroe nyoe. Amar ma'ruf nahi mungkar hana wajéb baroe nyoe. Nah, hadirin hadirat, mi dan ayah yang kami muliakan, maksud jih hana wajéb keuluwa. Ya. Ya. Mi dan ayah. Teutapi droeneuh tamong syeuruga mudah. Ngon peue? Apabila ureueng nyang itaat keu Allah, itaat keu lakoe, geuyue tamong syeuruga teuh nyang galak. Geuyue tamong syeuruga teuh nyang galak, maka mi, ya, kendali nafsu. Adak pih sakét, neugosok. Hah? Ya, neugosok dada. Meunyoe lakoe ka meuhajat, bèk neutheun-theun. Na deungoe? Na deungoe? Hana. Hai mi, na sayang keu lakoe? Sayang. Sayang wana ilèe. Meuseu lakoe teungoh pajoh bu gohlom sép saboh pingan, geuneuk tamah saboh pingan teuk, neutham ruang. Mi, meuseu lakoe teungoh pajoh bu, gohlom geutroe keu saboh pingan, paih geuneuk tamah biôh teuk, neupèh bak jaroe. Na weueh até puhan? Weueh até puhan? Weueh até lakoe. Jadi bèk neupèh-pèh bak jaroe. Bah geutamah geulih saboh pingan teuk. Hai, ureueng jameun geuboh nan, ya, geuboh nan ureueng agam meukawen laén, pura geuboh nan seumadu. Keu ureueng inong keudua, di ureueng inong phôn geukheun madu. Lôn tanyong bak droe, na madu nyang jeuet keu racôn? Na madu jeuet keu racôn? Madu jeuet keu ubat. Maka, meunyoe hai ureueng agam keu ureueng inong hana ubat laén, madu neubi, insya Allah jeuet keu ubat. Hai mi hai, meuseu ureueng inong hana ubat laén. Ah, geutem manyang. Ya. BH ka lagèe bom Sabah buah. Rok ka lagèe aneuk jeuet khoman keunoe. Igoe hana teuka-teuka. Nyan ubat laén tang, jeuet keu ubat. Tapi meunyoe madu, insya Allah jeuet keu ubat. Hai, na beungèh na. Ha. Ladôm ureueng inong nyoe. Ban peugah bah nyan idong bukrok yungka geuda ya, oh. Nyan mujin ureueng. Ka han bi bèk beungèh. Mai teungku ilong hai ilong teun teungku. Neupeugah beugöt-göt. Neupeugah hai teungku, hai cok abang. Lôn sayang droe. Takot ureueng koi laén, takot han adé. Takot tamong neuraka awaknyan. Lôn han teuga lôn kalon droe tamong neuraka. Adak jih tanyoe donya beusapat dua, lam syeuruga pih beusapat dua hai teungku. Meunan neupeugah, hai kamoe pih meunan neupeugah meudeungoe. Nyang bèk meunan geutak. Nyang geutak ci keu koi, pawih. Hai, kamoe pih meukeun ci pawih tu. Meukeun awai kah pawih. Nyang geutak, ureueng agam han pernah geutak. Na, leumoh ureueng agam apabila geutu'oh rayu lé ureueng inong. Ureueng agam keuneuk leumoh, nyoe kan. Tapi meunyoe geurayu lé ureueng inong, kira-kira leumoh kan? Leumoh geuh. Keujeuet seunjata ureueng inong bak meurayu lagèe. Rayu beugöt, insya Allah ureueng agam gadôh treun. Ka turun lông-lông. Ulôn pike keudroe nyoe teuhok. Hai mi, ureueng inong hai tapike nyang geukriet bak droe nyan sagai.